Sætlið er með hérna eftir Sigur og Þór Akureyri. Hvað hefur að segja eftir hann leik? Heyrðu, þetta var svo sem svolítið það sem við bjögumst við. Þeir voru í tveðri svæði og hérna við erum alltaf kannski lítið búin að spila mútið tveðri svæði, þannig að við vorum að ströggla svona, þú veist, svona inn á milli. En hérna varnarlega gerðum við oft á tíðum bara mjög vel, en þeir voru hittar reyndar, alveg svínhittar. Já, við vorum í smá vandræði með voru að gefa boltan frá okkur svolítið. Já, í fyrirhálleik erum við með 10 tapa bolta og mikið af þessum töpuð boltum voru bara svona kæruleysisboltar. Það sem við hendum er rauninni bara í hendurnar á Þórsarunum og þeir fara í raðaflug til baka. En þú veist, þetta er eitthvað sem við lögum, alveg klálega. Já, nú er framhaldið svolítið óljóst. Hvernig undirbúið þið ykkur núna? En eins og segir, ég bara veit ekki hvort við megum æfa, ég veit ekki, þú veist, hvernig þetta verður. En væntanlega verður ekki spilaði leikir í tvær ykkur. Og við þurfum bara einhvern veginn að tvinna það saman, hvað við meðum gera og hvernig við gera það. Takk fyrir. Takkilega.